Kemudian pertanyaan yang kedua tentang masalah cerai. Jadi apabila sidroe ureuëng taleuek peurumoh geuh ka cre, mantong pike nyoe ka cre nyan tataleuek lom ka lé peurumoh geutanyoe, nyan na beda raji'i. Jadi ureuëng inong nyang raji'i nyan dihubong taleuek. Na padum-padum boh huköm nyang mantong meuikat antara ureuëng inong raji'i dengan, yaitu dengan masalah ureuëng nyang laén, teumasok bak taleuek. Jadi taleuek nyoe sama dengan mantong dihubong. Ka lheueh tataleuek sah, ka cre tanyoe ngon peurumoh nyan. Tapi meunyo tataleuek lom tatamah, maka jatuh lhée. Lagée keujadian bunoe teutap jatuh lhée. Jadi mantong dihubong lé taleuek. Jadi peurumoh nyang raji'i nyan mantong dihubong taleuek. Kan begitu tataleuek sah, tanyoe ka cre, tacre sigoe treuk, hana peue tacre, ma ureuëng inong ka cre. Ha, jadi teutap, meusti lé tataleuek sah, lé tatamah deungon lhée, maka jatuh lhée. Jatuh lhée. Berarti tanyoe ngon ureuëng inong nyan ka bain. Ka bain. Teukeudi sama dengan maté geutanyoe, hana lé nyang ka peurumoh geutanyoe, hana cok harta. Keu masalah harta gono gini nyan adalah nyan persoalan nyang laén. Arti jih, pakon lé geutanyoe kadang-kadang geubagi harta gono gini lam masyarakat, dikarenakan kadang-kadang apalagi mandua peugawai, mandua na beukeurja. Jadi watée saat mandua na beukeurja, bak harta ureuëng nyang meuninggal nyan na hak ureuëng laén. Meuka hana tatudum dum na hak peurumoh. Meunyoe hana tatudum na hak harta ureuëng laén, harta nyan hanjeuet trok-trok ilée. Nyoe keuh geumita solusi lé para ulama tanyoe, sebagian ulama tanyoe. Memang hana meudak lom kitab apa hak gono gini. Hana hak gono gini hana, tapi hak harta ureuëng laén nyang meujampu ngon hak harta si manyét hanjeuet trok-trok ilée meuhana meudum hak ureuëng laén. Meuseu tanyoe tateupeue lam harta si manyét nyan bahwa na ata gob inan. Nyan hanjeuet tacok tanyoe nyan hana meudum ata gob. Seulama hana meudum hanjeuet cok-cok harta nyan. Maka kareuna nyoe keuh geuyue mita solusi bahwa mangat sah tacok harta nyan, mangat sah tatasaruf, sah tapeurguna. Geuyue meuriza-riza seubeuna jih. Gono gini nyan geuyue meuriza-riza. Hak ureuëng inong bak harta si manyét nyan dubna, keu hana tatudum. Hak ureuëng inong hana sapeue na geuh, hai ka beutôi meuhana keureuja. Meuhana keureuja. Nyang keureuja magun bu macam-macam nyan hana tapukoh, nyang sabab nyan hana ongkoh. Hana tamong lam sewa. Ladôm meunoe, kamoe na sihat meuh. Teuh goyang ka mita péng lôn ka lôn magun di rumoh lôn nyoe, nyan hanjeuet cok hak nyan. Karena tanyoe nyan hana janji jih, yang namanya na hak na janji sewa. Padum sewa ron keu hana. Ha, cuma nyang ron peubuet nyan adalah buet tatawök. Nyoe nyang masalah jih nyang peureulée bak surah kadang-kadang ureuëng lakoe nyoe ka biasa bambang meukawen jameun hana sapeue na, geuputa modal usaha kadang-kadang ngon jeulamé nyang ka na. Ka hana soe teupeue lé nyan. Ataupun na harta-harta ureuëng inong kadang ka geujok, ataupun na nafakah-nafakah barokah geutanggong nyan. Pokoknya dalam harta ureuëng agam nyan na hak ureuëng inong. Nyang sigohlom tabagi pih jok gobnyan lé. Nyang keu nyoe keuh geuyue meuriza-riza. Apalagi nyang ureuëng inong nyoe sebagai status gobnyan peugawai, na geucok péng pasoe keunan na harta nyan na geubloe dua-dua geuh. Nah. Jadi meuhana tabagi sama dengan harta nyoe gohlom tapeuseuleusoe, tameuriza-riza, nyang hanjeuet trok-trok. Jadi kon berarti na hak gono gini kon, hana lôn peugah, memang hana lam kitab ata nyan. Man nyan keuh istilah baru uroe nyoe ikheun gono gini. Maka na sebagai ulama geuweue aju lé keu ureuëng inong dan beuseutuju waréh nyang laén. Meunyoe hana seutuju, aku kubah inan, hana jeuet bagi-bagi. Kiban bagi na harta gob inan? Kecuali lé ureuëng inong ka geuseutujui lé ma teuh, ka geuseutujui bahwa ka keu lôn barangkadum jeuet tajok. Nyan barô jeuet. Nyoe keu nyang pih hana geuseutujui, nyoe meuhana tajok keu lôn sama hana seutuju. Nyoe meuhana seutuju mandua kubah harta nyan. Hanjeuet pakai sabab setiap tanyoe cok nyan na hak ureuëng laén. Nyoe keuh solusi jih. Muphom kira-kira? Muphom, ah? Ha. Jadi sama dengan maka geubagilah untuk kejelasan harta, Maka tanyoe harôh setuju, waréh laén pih setuju, mak pih setuju. Padum peue bagi peuet, bagi lhèe, bagi dua. Ya, nyan bèk ngon nafsu. Tanyoe pih meunan cit takira-kira, tanyoe nyang peurumoh pih meunan cit takira-kira. Bèk kamoe bagi dua aju, peue bagi dua ata gob. Meucok hak aneuk desya aneuk cit. Walaupun ka tapeulahé aneuk nyan keudéh ka rayeuk, nyan ka rayeuk ka harta droe jih nyan. Ha, dosa keudéh. Nyan jih takheun bagi dua, neukira-kira, lôn sang hana le that lôn keu bagi limong mantong, seupeulimong tah lé keu lôn bunoe. Nyan meunan, nyang laén meunyoe teukeudi leubeh, neupeumeu'ah lé mandum-mandum waréh. Nyoe teukeudi kureueng, lôn ka lôn peumeu'ah. Nyan barô sah tabagi pusaka. Ngon peue tabagi pusaka ata gob? Takot roh nyang ata ureueng laén. Nyang keu nyan, geucok solusi. Beusaléng meuridha-ridha. Jadi, meuhana ridha jeuet. Nah, meunoe ka keuh meuh dawa-dawa, inan ka keuh meuh bak peungadilan. Phon kon ju ka ikoh 10%. Nyan ha, koh keureuja kan? Koh keureuja. Nyan dari teungku rumoh dah, seudeukah péng 100.000 ka sép. Putra, ka teujaweueb? Ka teujaweueb? Ka. Jadi, artinya hak gono gini nyan bukan memang ata syarak, tapi solusi di saat harta nyan ka bercampur, harta nyang ka bercampur sama dengan ata tanyoe dengan ata ureueng laén. Nyan han jeuet taweuek ilèe meunyoe gohlom jeulaih dumna ata ureueng laén. Ka muphom kan? Maka solusi jih adalah jok keu ureueng inong ilèe, ya, karena gobnyan mudik dua, kadang barokon pih hasil usaha dari jeulamé, ya. Kon biasa tanyoe lagèe hana sapeue na di banda meukawen, cok jeulamé lom. Jadi kadang-kadang si jadi jeulamé nyang kana. Ha, kadang-kadang si barokon papa keureuja di tanyoe gohlom na nyan, geujok péng nyan keu tanyoe, tabloe tanoh, di tanoh nyan na hasil, tabloe keudè dua-dua, na hasil. Ya, mungkin lagi.